Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wabihi nasta'in ala umuri dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin, imamil muttaqin, sayyidil ghurril muhajjalin, wa ala alihi wa ashabihil mujahidin at-tahirin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Wala haula wala quwata illa billahil aliyyil azim. Amma ba'd. Alhamdulillah, pertama-tama kita bersyukur kehadrat Allah SWT pada malam ini, dengan izinnya, dengan taufik serta hidayah inayahnya, kita sekali lagi dapat bertemu dalam majlis talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Mudah-mudahan dengan kehadiran kita pada malam ini dapat lagi untuk meningkatkan lagi ilmu, iman, amal, takwa kita kepada Allah, ya. Jadi kita masih lagi membahaskan tentang akidah, ya. Akidah yaitu sifat 20 yang perlu kita pelajari, kerana tujuan hidup kita ini ada 3. Allah Ta'ala menjadikan kita ini ada 3 tujuan, ya. Ini perlu kita tahu. Pertama, untuk kita mengenal Allah. Itu dia, untuk mengenal Allah, ya. Ialah sudah tentu kita mengenal siapa yang menjadikan kita, siapa yang memberi kita hidup, siapa yang memberi kita rezeki, ya. Siapa yang beri kita sehat, ini tentu kita kena kenal. Itulah Allah Jalla Jalaluh. Ya. Itu satu. Yang kedua, setelah kita mengenal Allah, pula apa tujuan dia pula? Untuk kita menyembah dia, untuk kita mengabdikan diri kita hanya kepada Allah. Ini berdasarkan kepada ayat 56 surah Az-Zariyat. Wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidaklah, kata Allah, ku ciptakan jin dan manusia melainkan untuk menyembahku. Macam mana kita nak menyembah Allah kalau kita tidak mengenal Allah Ta'ala? Ini tuan-tuan. Jadi banyak, ya, cara-cara kita mengenal Allah Ta'ala itu, termasuk di dalam yang hari-hari kita ucap, yang hari-hari kita baca dalam surah Al-Fatihah. Bila kita ucap iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, ini di sini kita dapat mengenal Allah. Iyyaka na'budu, akan dikau sahajalah kami sembah. Wa iyyaka nasta'in, akan dikau sahajalah kami mohon pertolongan. Maknanya hanya kita kepada Allah saja menyembah, minta pertolongan pun kepada Allah. Apa saja masalah yang kita hadapi, kita mohon kepada Allah Ta'ala pertolongan, ya. Kemudian yang ketiganya, tujuan Allah Ta'ala yang kita untuk menjadi inni ja'ilun fil ardi khalifah. Sesungguhnya, kata Allah, aku nak menjadikan kamu di muka bumi ini khalifah. Khalifah itu apa? Pemimpin. Memanglah kita manusia ini disebut, ya, sebagaimana surah yang dibaca Imam kan tadi,
laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Sesungguhnya Allah menjadikan kita manusia ini sebaik-baik kejadian. Ahsan itu maknanya terbaik. Nah, jadi di segi apa saja terbaik manusia. Malah manusia ini lebih daripada malaikat. Lebih daripada malaikat. Kalau dia pandai menjaga status diri dia sebagai manusia yang mengenal Allah, yang menyembah Allah, maka manusia ini tadi lebih tinggi darjatnya daripada manusia. Contoh, umpamanya macam kita majlis ilmu, ya, majlis ilmu. Malaikat dia tak ada majlis ilmu, dia terus dia dari Allah Taala terus bagi ilmu dia. Macam kita kena korban majlis ilmu, kena duduk, kan? Ini dia tuan. Mana dalilnya yang mengatakan bahawa manusia itu lebih daripada malaikat? Tuan-tuan buka dalam surah Al-Mujadalah ayat 11. Apa kata Allah? Yarfa'illahu alladhina amanu minkum. Yarfa'illahu alladhina amanu. Allah angkat darjat orang-orang yang beriman itu. Diangkat. Walladzina utul ilma darajat. Dan juga Allah Ta'ala bagi orang yang berilmu itu dengan beberapa darjat. Jadi dihurai oleh Nabi melalui Abdullah bin Mas'ud radhiyallahu an dalam hadis bahwa darjat yang Allah Ta'ala bagi kepada kita orang yang menuntut ilmu itu ialah 700 derajat. 700. Satu darjat itu, tuan-tuan, perjalanan 500 tahun. 500 tahun. Perjalanan 500 tahun. Ini orang yang beriman, okay. Kita pergi masjid, itu dikira orang yang beriman. Ya. Kemudian duduk pula dalam majlis ilmu, ini dia. Walladzina utul ilma darajat. Ya. Mungkin ada di sembahyang aja. Ya. Lepas sembahyang dia balik. Ya. Sangat baik dia, mungkin dia ada keperluan lain, ya. Keperluan lain, ya. Bagi orang yang tak balik, ilmu, majlis ilmu punya pasal yang menghalang dia balik. Sepanjang kita duduk dalam masjid ni, tuan-tuan, dikira ibadah oleh Allah. Ya. Kalau kita nanti sampai Isyak, berapa banyak tu? Satu saat orang duduk dalam majlis ilmu lebih baik daripada sembahyang sunnah 1000 rakaat. Mana macam ini? Jadi tuan-tuan mati Allah. Ya. Lalu kita baca kitab. Muka surat 14. Soalan. Ya. Apakah yang dimaksudkan dengan mengetahui apa yang wajib? Kan kita ni 20 wajib, 20 mustahil, 1 harus. Jadi persoalan dia, apakah yang dimaksud dengan mengetahui apa yang wajib, apa yang mustahil, apa yang harus bagi Allah Ta'ala dan para Rasul. Itu kita kena jawab, tuan-tuan. Sebab ini kalimah la ilaha illallah, ya. Di situ dia punya terkandung yang 20 sifat yang wajib, 20 yang mustahil, 1 harus. Ya, ini dalam kalimah la ilaha illallah. Rasul pula 4 yang wajib, 4 yang mustahil, 1 yang harus. Dalam kandungan Muhammadur Rasulullah. Ini dia, ya. Jawabannya. Jadi soalannya, jawabannya. Secara lebih terperinci, apa yang wajib diketahui oleh setiap mukallaf. Mukallaf itu apa? Mukallaf ni maknanya, tuan-tuan, dia sudah sampai umur, ya, dia balik, sampai seruan Islam, ya. Jadi itu mukallaf.
bukan mu'alaf. Mu'alaf itu lain. Ini mukallaf, taklif syarak. Ya. Dalam kitab lain. Ya. Abdullah Tastari rahimahullah ta'ala dia kata apa? Walillahi 'ala Allahi salasatun asya. Hak Allah itu terhadap hambanya ada tiga. Pertama taklifuhum. Taklifum. Yang kedua wa ajaluhum. Ajal, menentukan ajal. Yang ketiga wal qiyamu bi amrihim. Qiyam, kita kena bangkit untuk melaksanakan setiap apa saja yang diperintah oleh Allah Ta'ala. Taklifuhum itu ada apa? 5. Wajib, sunnah, haram, makruh, mubah. Ini taklif, syarat. Inilah yang wajib bagi mukallaf mengetahui. Yang wajib, yang sunnah, yang haram, yang makruh, yang mubah. Mubah harus. Yang kedua tadi apa? Wajaluhum. Allah yang menentukan ajal kita ni. Manusia tuan-tuan takkan mati kalau belum sampai masa ajal. Ya. Walaupun katakanlah manusia ni dia dilanggar oleh luri kah, seden kah, patah tangan, patah kaki, tapi kalau belum ajal dia tak mati. Tapi kalau orang itu sudah sampai masa ajal, dalam dekapan istri pun boleh mati, tuan-tuan. Ya, tidur terus mati. Saya ingat lagi Imam Masjid Abu Bakar, ya, Muhammad Sukri nama dia, umur baru 30-an aja. Istri dia kejut-kejutkan, dah anak bertugas subuh. Kejut-kejut, rupanya sudah innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Dia kata istri dia lepas tahajud, dia terlelap sikit, terus tengok ni. Jadi itu sudah ajal. Ada juga dalam mitur orang tu makan biskut, tuan-tuan, tercekik, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itu dia. Yang kedua, yang ketiga tadi wal qiyamu bi amrihim. Qiyam itu maknanya kita bangkit untuk melaksanakan perintah Allah. Perintah Allah ni yang kita nak laksanakan masa kita hidup. Udah mati habis, tak ada. Sekarang ni lah masa kita sihat, masa kita ada masa lapang. Jangan menjadi alasan. Ini yang dalam hadis. Barang siapa kata Rasulullah yang mengatakan keuzurannya kepada Allah, maka Allah akan datangkan keuzuran itu. Contoh, macam ada orang ajak, jangan lupa ya, malam ini ada kuliah di masjid kita. Diajak kan. Kita bolehlah, aku kurang sihat lah. Ya. Dia kata kurang sihat, padahal dia sihat. Tak lama datanglah penyakit yang tiga beradik itu. Tuan-tuan, kencing manis, tinggi, jantung. Jangan kata aku tak sihat. Jadi kalau ada orang ajak, insya-Allah terima kasih, awak ingatkan saya. Kayak itu. Ini kadang-kadang marah. Orang tu ajak pergi masjid. Dia marah macam mana? Kubur masing-masing. Baik awaknya sibuk. Kubur masing-masing itulah kita nak ingatkan. Kalau kubur bersama senang. Nanti kalau kita berada kubur sama, nanti malaikat munkar nangkir tanya, awak tak payah jawab, biar kawan jawabkan. Itu kalau kubur sama. Ini dia tuan-tuan yang mati Allah Ta'ala. Ini. Jadi ini kita wal qiyam bi amrihim ni sekarang. Sekarang kita nak beribadat. Ya. Bila sudah idza matal insan yang qata amaluh. Bila mati manusia, putus amal, putus. Amal kita putus. Sembahyang tak boleh lagi. Nuntut ilmu dah tak ada lagi. Tapi ada yang tak putus. Apa yang tak putus? Illa min salasin. Kecuali 3 perkara yang tak putus. Apa dia? Sadaqatin jariyah. Sedekah jariah. Ini tak putus. Ya. Apa sedekah jariah? Tu beli kursi. Kursi itu turun tu untuk kuliah wanita kata. Beli tu, dimanfaatkan kursi itu. Satu.
Nih duit api masjid nih kita bayar, sedekah jariah. Duit air, sedekah jariah. Ini. Jadi kalau ada bola ke bal kita bakar kan, tak payah cari bendahari lah, cari kontraktor je. Awak tolong gantikan tu, lampu tu mati tu, dia terbakar, terkeluar. Itu dalam kitab Duratun Nasin, tuan-tuan. Kalau kita ada lampu kita menerangkan orang beribadat tu, macam ni kan, ini lampu ni terang kan, itu matikan, ini satu ni aja. Sebanyak mana dia dapat cahaya mengenalkan orang yang beribadah tu, itulah dia dapat pahala. Itu ni. Ini saya dekat Taman Dahlia tu. Saya ada kuliah kan, dia selak tandas tu, dia punya selaknya tu rusak. Siap tulis itu, bendahari, duit masjid mana pergi? Takkanlah ini pun tak boleh ganti kah? Situ tuan-tuan. Saya betulan saya masuk tandas tu, saya ambil pasir, saya hapus tuan-tuan. Kenapa sampai macam sekali? Mungkin bendahari itu dia tak dapat pandang, dia tak masuk tandas sekalinya dia kan. Jadi tak tahu, janganlah tulis besar pula tu. Ini bendahari kata, bendahari, duit masjid bagaimana? Takkan ini tak boleh mampu beli kah? Ini ya. Jadi itu tuan-tuan mati Allah Ta'ala. Tu sedekah jariah. Yang kedua, ilmu yang beri manfaat. Kita belajar ilmu kan. Nanti kita balik, orang rumah tanya, "Bang, tadi apa yang dimaudhukan, apa tadi yang diceramahkan?" Itu kita pun ceritalah. Dia pun tahu kan. Tadi ustaz kata kita ni boleh kahwin dua lah. Padahal saya tak cakap. Itulah dia tuan-tuan ya. Jadi itu ya. Yang kedua. Yang ketiganya apa? Awaladin salih yad'ulah. Anak yang mendoakan kedua orang bapa. Itu ya. Baca kitab pula. Jadi Allah Ta'ala. Ini dia yang wajib bagi Allah. Sifat wajib bagi Allah Ta'ala 20 sifat. 20 sifat. Tu ada nota kaki dia tu tuan ya. Nota kaki dia tu ada yang kecil tu kan. Sifat tu nota ke bawah tu ya. Sifat yang ada pada zat Allah Taala, inilah yang dibicarakan dalam sifat 20. Ya. Kemudian B tu sifat yang mustahil atasnya 20 sifat pula. 20 sifat ya. Sifat yang harus baginya satu saja. Semuanya 41 sifat. 41. Ya. Kemudian para rasul pula itu wajib, sifat wajib bagi rasul 4. Ini belum dibahaskan lagi ya. Nanti 4 tu apa? Siddiq, amanah, tabligh, petanah kan. Itu yang wajib. Sifat yang mustahil 4 juga. Yang harus 1. Jadi semuanya 9. Jadi 50 sifat ini dikenali dengan 50 simpulan iman. Simpulan itu dalam bahasa Arabnya apa? Aqaidah. Aqaidul iman. Aqaidul iman. Ya. Simpulan. Ya. Aqaid. Aqaid itu daripada kalimah al-aqdu. Al-aqdu wa tawsiq bil ahkam. Ya. Al-aqdu itu maknanya simpulan, ikatan. Ya, iman ikat. Macam kita lah, kalau kita ni kita dah pegang sesuatu tu kan, kita ikat, tuan-tuan. Tak boleh terburai lagi. Macam itulah. Jadi maknanya kalau kita kata Allah itu berkuasa, Allah itu berkehendak, Allah yang mematikan, Allah yang menghidupkan, itu pegang. Jangan berganjak. Walaupun orang bunuh kita, seperti umpamanya Asyah isteri Firaun. Dia dalam sejarah manusia ini tuan-tuan, ada suami beriman, istrinya kafir. Coba. Nabi Nuh alaihissalam.
Ada suaminya kafir, istrinya beriman. Siapa? Fir'aun. Istrinya Asyah beriman. Ada istrinya kafir, suaminya kafir. Siapa? Abu Jahal. Ada istrinya beriman, suaminya beriman. Siapa? Nabi Allah Ibrahim. Agak-agak perempuan nak yang mana yang empat? Yang mana? Anak Fir'aun kah? Anak Nuh kah? Anak Abu Jahal? Tentu perempuan akan pilih Ibrahim. Tapi kena ingat, Ibrahim itu bukan satu istri. Dua? Enggak. Tanda Ustaz Yaqub, Fir'aun tak apalah dia. Fir'aun aja. Ini dia tuan-tuan. Ya. Jadi itu yang disebutkan dalam sejarah ya. Jadi tuan-tuan mati Allah Taala, inilah yang disebutkan akaid. Akaid al-aqdu itu maknanya simpulan. Macam Asyah. Asyah itu tuan-tuan dipaku oleh Fir'aun macam di sini, paku meluap darah. Tetap dia ahad. Begitu juga dengan Masitah. Masitah itu tukang dadan anak Fir'aun. Disikat Fir'aun, jatuh sikatnya itu, lalu dikata Bismillah ta'asa Fir'aun, dengan nama Allah binasa Fir'aun. Lalu ada lagi Tuhan ke selain bapa aku tadi? Ada. Allahu Rabbi wa Rabbukum Allahu Akbar. Allahu Rabbi, Allah itu Tuhanku, Tuhan kamu, dan Tuhan yang Maha Besar. Itu dia. Akhirnya apa tuan-tuan? Masitah tadi disiksa. Firaun ini dia ada neraka sendiri. Dia ada macam satu telaga tu, ditolaknya dalam telaga tu. Masitah habis, ada beranak. Ya, innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Itulah yang masa Nabi Isra Mi'raj. Nabi Isra Mi'raj kan tercium bau yang sangat wangi. Dia melintas satu kuburan wangi. Lalu Nabi tanya Jibril, wahai Jibril, ini kubur siapa ni? Harum. Inilah kuburan Masitah, kerana dia mempertahankan akidah dia. Ini tuan-tuan. Ya, jadi kita jangan, walaupun dengan nyawa sekalipun, jangan kita nak simpul tadi kita terburai sehingga kita mengatakan bukan Allah lagi Tuhan kita. Nanti di akhir-akhir zaman Dajjal akan turun. Dajjal turun ni tuan-tuan, apa saja yang kita ingini semuanya dapat. Tapi dengan syarat kamu pasti mengakui aku sebagai Tuhan. Nanti Dajjal lah turun. Baik itu kita disuruh oleh Nabi supaya kita baca, mohon kepada Allah antara tasyahud dengan salam, baca doa, jangan tinggal. Allahumma inni a'udzubika min azabi jahannam wa min azabil qabri wa min fitnatil mahya wal mamat wa min syarri fitnatil masih dajjal. Baru salam. Ya Allah ya Tuhan kami, ya Allah ya Tuhanku, aku berlindung padamu daripada azab neraka jahanam, azab kubur, fitnah hidup, fitnah mati, fitnah masih dajjal. Ini tuan-tuan ya. Jadi ini walaupun nyawa taruhan, kita tak beras kampet ya sudah melayang iman. Kampet beras ya orang sudah habis. Ini jangan ya. Okey. Sifat kemudian apa lagi? Ini tadi nota kaki. Para ulama membahagikan sifat-sifat khabariyah ya. Khabariyah itu yaitu sifat-sifat Allah yang terdapat dalam Quran dan hadis kepada dua bahagian. Sifat zat dan sifatul af'al. Ini dua bahagian dalam Quran. Jadi kita ni tuan-tuan nak tahu tentang sifat-sifat Allah apa semuanya ada dalil dalam Quran ya, dalam Quran. Kita tak boleh. Sebab itu kita ni kalau hanya akal aja tak boleh. Orang belajar ilmu tauhid, dia wajib mengetahui hukum adat, hukum akal, hukum syara. Ya, hukum akal. Hukum adat apa hukum adat? Kalau kita lapar, kalau kita makan,
adatnya kenyang. Kan? Kenyang. Nah, kalau kita ni macam api tu, kalau kita bakar, tentu kita akan hangit, tuan-tuan. Tetapi Allah boleh menyalahi adat itu. Nah, seperti umpamanya Nabi Allah Ibrahim dibakar di Namrud, tak ada cacat celah sikit pun. Ini maknanya Allah Taala boleh menyalahi adat. Ya. Macam kita anak-anak, kalau kita anak-anak, kita kena kahwin. Kahwin tak boleh sejenis. Tak boleh. Laki-laki dengan laki-laki tak boleh. Wa khalaqum azwaja, cari pasangan. Kita lelaki cari perempuan. Itu kalau kita hendak dapat anak. Tapi ada tak seseorang wanita yang tak pernah disentuh pun oleh lelaki? Dia mengandung, akhirnya melahirkan anak. Ada kan? Nabi Allah Isa alaihissalam, Siti Maryam. Jadi boleh Allah Ta'ala menyalahi adat kalau dia berkehendak. Ya. Ini cuma itu sebab kita ni itu hukum adat. Hukum akal pula macam mana? Akal ni timbang. Akal tak boleh dia bersendirian, dia kena ada hukum syarak. Hukum syarak pun tak boleh kalau tanpa akal. Tak boleh. Tuan-tuan, contoh macam sembahyang. Syarat wajib sembahyang tu ada 5. Pertama Islam, kedua baligh, ketiga punya akal yang waras, yang keempat suci daripada haid nifas, yang kelima dalam keadaan sedar. Okey. Pertama Islam, lawannya apa? Kafir. Orang kafir tak wajib sembahyang. Okey, satu. Yang kedua, baligh, lawannya belum baligh. Belum balik tak wajib sembahyang. Takkanlah umur 40 tahun tak balik lagi. Kan? Ini ya. Ya. Yang ketiga, mempunyai akal yang waras. Lawannya apa? Gila. Gila, ya. Akal yang waras lawan yang gila. Itu tuan-tuan, kalau kita nak bebas daripada tuntutan syarak tadi, ada satu jalan. Jadi orang gila. Orang gila tak wajib sembahyang. Itu yang ketiga. Yang keempat, suci daripada haid nifas. Ya. Suci haid nifas. Agak-agak orang lelaki kedatangan haid ke? Ada. Orang perempuan pun ada masanya kita ada kedatangan haid. Ya, kalau dah menopause ya. Itu dia tuan-tuan, ya. Yang kelimanya mesti maknanya kita dalam keadaan sedar. Sedar tu apa maksud? Macam Bilal tarhim, pagi-pagi Bilal azan kan? Kita tak sadar. Wah, Bilal as-salatu khairum minan naum. Itu di Makkah tuan-tuan, as-salahnya tu panjang sampai 4 harakat. As-salatu khairum minan naum. Yang kita sini pula, as-salatu khairum minan naum. Bayang itu lebih baik daripada tidur. Itu yang di sana tak. As-salat, sembahyang lebih baik daripada tidur. Itu madlin dalam tajwid. Madlin tak boleh dipanjang, bukan macam mad ari disukun. Minan na, nun waw mati di atas nau, mim depan mi, nau. Bila nun waw mati depan nu, itu baru nu, itu mad ari sukun, boleh 4 harakat. Madlin tak boleh, dia sekadar lenggok ya. Maliki yaumiddin. Situ. Dua huruf ya. Ya yang mati, waw yang mati. Itu yang boleh dilinkan. Lembut, lin itu lembut, ya.
Itu dia, madin. Jadi tuan-tuan yang dirahmati Allah Taala, ya. Baik tu ya. Jadi itu tadi ya. Khabariyah, sifat khabariyah dalam Quran, ya. Kemudian yang keduanya sifat af'al. Af'al ni mana sifat yang berkaitan dengan perbuatan Allah Taala. Contoh, Ar-Razaq. Itu asma Allah Subhanahu kan. Ar-Razaq yang Maha pemberi rezeki. Al-Mu'ti yang Maha mengurniakan pemberian. Al-Mu'ti. Ini semuanya dalam asma sunnah ada, ya. Al-Muhyi yang Maha menghidupkan. Al-Mumit yang mematikan. Al-Khaliq yang Maha menjadikan, dan lain-lain. Ini yang nas'aluka ya man huwa Allahul ladzi la ilaha illa huwar rahmanur rahim sampai asmaul. Ini nama Allah, tuan-tuan, Asmaul Husna. Boleh memiliki dua keadaan yang seperti berlawanan, yang menunjukkan kehebatan dan keagungan Allah kerana mampu menciptakan dua perkara yang berlawanan. Contohnya sifat A tadi, ya. Sifat A tadi, Pak. Ya. Al-Muhyi yang Maha menghidupkan. Al-Mumit yang Maha mematikan. Jadi Allah yang boleh mematikan, boleh menghidupkan. Ini hak Allah. Kalau Allah Taala tak matikan, begitu kita jangan minta panjang umur. Minta panjang, ya Allah, panjangkanlah umur aku. Orang satu Malaysia ada mati, dia seorang tak mati-mati. Badan muka, kejap pergi Taman JB, kejap udah utama. Seorang. Jangan minta panjang umur. Minta berkati umur itu. Berkat. Nabi tuan-tuan 63 tahunnya. Umur 25 Nabi berkahwin. 40 Nabi dilantik jadi Rasul. 13 tahun di Makkah. 10 tahun di Madinah. 23 tahun. Sesuai dengan Quran itu turun. Selama 23 tahun Nabi terima sempurna, selesai. Agama sempurna 23 tahun. Tengok. Itu 40. Sebab itu ada orang kata kalau dah umur 40 tak juga berubah lagi perangai tu. Apa ya, tuan-tuan? Ya, itu 40, ya. Apalagi kalau dah umur 60 tak berubah juga, tak kenal masjid lagi. Apa ya, tuan-tuan? Ya. Ada. Umur dah 60, tuan-tuan. Ya. Kita di Taman JB ni, tuan-tuan, banyaknya 60. Udah utama tak banyak. Utama orang-orang muda-muda semua pasal taman baru. Kawan aja yang utai. Yang lain-lain semuanya muda-muda. Sebab itu kalau di masjid tu banyak orang muda-muda je, tuan-tuan. Kita sini tak. Ada yang 60, 70 kan. Ya, sebab sini lama dah bertapak kita dekat Taman JB ni, tuan-tuan, ya. Masjid daripada sewa rumah ke situ dulu, makan ubi kayu. Sampai sini. Saya namakan masjid ni Raudhatul Jannah. Habis kawan, apa yang kita namakan masjid? Apa lagi? Jalan tanah makmur. Tanah makmur. Apa lagi? Aman. Apa lagi? Raudhatul Jannah. Taman Damai Jaya. Damai Jaya, Raudhatul Jannah. Taman-taman surga. Di mana taman surganya? Bila kita hidupkan masjid itu dengan amalan, ya, belajar, mengajar, hidup, yang jemaah, ya. Sini tuan-tuan, alhamdulillah saya pusing tiap malam seluruh JB ni sampai Pasir Gudang, sampai ke Puntian, tak Batu Pahat pun saya ada tahu. Tapi sini tidak mengecewakan orang yang berceramah, ramai. Yang paling ramai lagi di mana, tuan-tuan? Sampai keluar. Sampai keluar, tak ada yang masuk dalam. Dekat Masai, semuanya kat luar je. Kat luar bukan apa, dia kita berceramah, dia kolok minum, tuan-tuan. Ini sampai kita apa? Ya, kalau inilah keadaannya, lebih baik saya berhenti je lah mengajar. Habis banyak dekat luar je. Okey, tu ya. Boleh memiliki dua keadaan tadi, ya. Itulah Allah.
boleh menghidupkan, boleh mematikan. Ad-dar, boleh mendatangkan mudarat. Tengok. An-nafi, boleh memberikan manfaat. Ini dua ni. Ini ada pada Allah. Pokoknya macam apa yang memudaratkan, ya. Macam COVID-19 ni kan, boleh memudaratkan kita. Betul tuan-tuan? Sebab itu dia boleh bermanfaat pula. Ya, bermanfaat. COVID-19 ni boleh jadi manfaat. Ya, banyak. Terutama orang-orang yang macam tu, macam yang panda, grip, manfaat pada dia. Orang tak boleh keluar, dia hantar semuanya tuan-tuan. Manfaat pada dia. Kita kalau keluar menjadi mudarat. Tadi orang WhatsApp dekat Kulai tuan-tuan, Kulai. Dia jun merah ada Kulai. Tengok. Kulai senai sekudai itu yang main. Sebab itu kita kena ikut peraturan yang ditetapkan oleh Kementerian Kesihatan Malaysia. Ini dia, ya. Kena ikutlah. Kita punya ada sejadah sendiri, ya, ada penutup, bukan penutup muka. Itu hari ada satu bela, sila tuan-tuan tutup muka. Jadi kawan tu pun ditutup mukanya gini tuan-tuan, tutup muka. Nah, itu muka macam mana? Macam mana? Tutup mulut dengan tutup hidung aja. Ini tutup muka pula. Jadi Allah boleh memudaratkan, boleh memanfaatkan. Begitu kalau kita sakit ya. Ambil air putih ke? Baca bismillah 5 tuan-tuan. Bismillahirrahmanirrahim. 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 Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis samai wa samiul alim. Minum. Jadi ubat. Bismillahirrahmanirrahim. Dengan yakin, dengan nama Allah, Allah yang Maha Pemurah lagi mengasihani. Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang menyembuhkan. Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah yang mencukupkan. Orang sakit itu tak cukup. Ya, cuba kalau kita sakit gigi, macam sakit gigi, walaupun isteri itu lawa orangnya, kita tak pandang. Orang sakit gigi dia pula, yo kawan sakit gigi, tak cukup. Bismillahirrahmanirrahim, dengan nama Allah, Allah yang memaafkan. Orang yang sakit itu tuan-tuan, ya, kalau dia redha dengan sakit yang didatangkan, dia sabar, itu adalah pahala pada dia. Maaf Allah maafkan. Bismillahirrahmanirrahim la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wa la fis sama. Dengan nama Allah tidak memberi mudarat apa yang ada di langit di bumi, melainkan dengan izin Allah Taala. Ya, itu. Jadi sebab itu kita ni yang penting pada kita apa sekarang? Jaga Allah. Ihfazillah yahfazka. Jaga Allah, Allah akan jaga kita. Kalau kita umat Islam, bukan kita jaga kita. Jadi ini kalau di segi nasionalnya, kita jaga kita. Sebab ada yang tak ada orang Islam. Orang Islam, dia tak boleh kita jaga kita. Kita jaga Allah, Allah jaga kita. Jaga Allah macam mana? Kita tuan-tuan, jaga Allah, kita kita laksanakan setiap perintah Allah. Jangan dicuai-cuaikan. Ada azan. Azan tu tuan-tuan. Lepas tu sambung 5 minit lagi nak anukan ya. 5 minit saja ya. Ini tauhid mana boleh setengah jam, 1 jam. Tauhid ni patut dia 2 jam setengah. Baru tauhid sebenarnya belajar ya. Tapi azan tu ya, lepas tu kita anak-anak berhenti sampulkan dekat ni. Azan tu.
Allahumma asyhadu an la al Allah la ilaha illallah sambung gitu tuan sekalian ya. Jadi ini masih lagi kita bahas sifat af'al. Af'al ini maknanya yang menjadikan, yang melakukan sesuatu. Tadi Allah yang menghidupkan, lawannya yang mematikan. Macam berlawanan ya. Memanglah itu semuanya pada Allah Ta'ala. Ad-dar yang memadaratkan, an-nafi' yang boleh memberi manfaat, al-mu'ti yang memberi, semua beri, al-mani' yang menghalang, al-mani itu yang menghalang. Itu. Jadi apa saja yang kita lakukan itu kalau Allah halang tak akan jadi, tuan-tuan. Itu kita yakin. Dan sifat-sifat lain, baqa. Jadi sifat-sifat yang wajib kesempurnaan bagi Allah Ta'ala bukanlah hanya 20 sifat saja. Jangan. Yang sebagaimana orang-orang Wahabi kata, takkan 20 sifat Allah Ta'ala. Habis yang Ar-Rahman, Ar-Rahim, tadi itu kan, Al-Muhyi, Al-Mumit, itu sifat Allah, tapi tak ada dalam sifat 20. Kan? Itu dia. Jadi sifat-sifat wajib kesempurnaan bagi Allah bukanlah hanya 20 sifat. Adapun 20 sifat wajib di sini hanyalah yang wajib diketahui beserta dengan dalil-dalilnya secara tafsili. Yang 20 itu tafsili. Itu yang nanti kita akan bahas ini, ada dalilnya. Punya wujud, artinya ada Allah Ta'ala. Mustahil tiada. Dia ada ta'rif dia, ada dalil-dalilnya secara terperinci, ya. Terperinci. Ya. Tafsil itu terperinci, ya. Dan ia juga dipanggil dengan ibu segala sifat-sifat kamalat. Kamalat itu kesempurnaan, ya. Betul, kita wajib mengiktikadkan bahwa Allah Ta'ala itu bersifat kamalat, kesempurnaan, ya. Kamal itu maknanya kesempurnaan, ya. Ummahatus sifat, ya, yang lain. Hakikatnya sifat wajib kesempurnaan bagi Allah tidak terbatas. Terlalu banyak. Hanya Allah sahaja yang mengetahuinya. Tapi 20 itu yang kita wajib ketahui secara tafsili atau ijmal, ya. Ya wajib diketahui secara ijmal. Ijmal ini ringkas. Tafsili itu terperinci. Ya. Perkara ini akan dibincangkan, akan datang
dalam kitab ini insya-Allah. Dah habis itulah. Habis tadi ya. Jadi insya-Allah kita akan sambung lagi lah. Akan datang ini tambih. Yang ke surat 16 ini tambih, pahami perbezaan wajib dari segi syarat apa dia ya. Jadi mudah-mudahan apa yang disampaikan pada malam ini berkenaan dengan kitab ini mudah saya sendiri dapat mengambil pengajarannya dan juga contohannya dirahmati Allah. Mudah-mudahan kita sentiasa mendapat taufik, hidayah, inayah Allah Ta'ala. Wallahu a'lam. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat innahu wal ghafurur rahim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma aghnina bil ilmi wa zaina bil ilmi wa akrimna bit taqwa wa bil afiyah. Allahumma inna nas'aluka as-sihhata wal afiyah wal ma'afata daimah fid dini wa dunya wal akhirah. Sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi washabbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wabillahi taufiq. Hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.